Dèni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 18 tut 1 ciq kèní 8 ciq dòng taq kèní íe. Angmaq nø kadvgvp gø nøt mvtìn dø júrøtshì rà we kàshvbóng kèní Yesuí ang coqcv́nrì svng yadø a lò we. Wv́mà tiq lòng taq gvray kaq gø màsvre, vsvng kaq gø màpǿ we dvrá jì tiq pè v̄le. Wamà welòng taq ni mèmà gø tiqmè v̄le. Ang nø dù we pè yv́ng svng nv̀nnv̀n dì nø ngà svng vtù pè nvng ngà dvhø̀ dvrá dø kàngé dèbvngà wa røtshìe. Nv́mlat dvgvp nø wepèí mvtáàò. Iwe mèpvng nø ang nøt taq dvdà mò nø ngà nø gvray kaq gø màsvring, vsvng kaq gø màpǿngò nøng gø mèmà yv̀mèí ngà svng bø̀n lù èmvn rvt nø ngàí ang dvpvt dvràlv́m íe. Wedø mv-í nìnø ang vrø̀shì rà weí mvcv́n lóngò pà íe wa dvdà mòe a lò we. Vrá vkàngpèí mvdøng mvmvn we dvrá jì yapèí shø̀nò kà svng mèzø̀ngnøng. Gvrayí nø vyv́ng yaqdø̀ng ang kaq røtshì we rvcv́ng cèrì dvpvt téwa tiqdvshaqí vdù dø dvrà daqò we mv-í ma. Angí angmaq kaq dvbvnglv́m lòng shøtnà mvn lúngò ni ma. Ngàí namaq svng v̄lvt nìni angí nø angmaq dvpvt vdù vbóng dø cv̀ncv̀n ni dvrà daqò we. Iwe vsvng angcè pè dì daq kvt rvgaq yalòng taq kv́mnøt vl vsvng lá lún lúngò ma a lò we. Tá bǿshà we jø̀mciq taq nø nøt nvnggùn màshǿmshaq vjúrøt dvkv́ngshì we dv̀ng tá lúnshìe. Nà nø tiqpv̀npv̀n rvt gvzà dvkv́ngshì nø vjú èrøtshì yv̀ngì ma. Nà vjúrøtshì kà svng vtō èlún yv̀ngà ma. Nàí èrøtò we vjúrøt kà kùmcøp dø èlúnò dvgvp nøt dvcv́mshì yv̀ngì ma. Mòngkà taq nøt màtínshaq yv̀nggùnggùng júrøt nvnggùn dvkv́ngshì we mèmà mètvrà dv̀ng tá lúnshìe. Tiqkvtkvt mvding mvmvn we dvrá jìí wàò we bv̀nlì taq gø nøngmaq svng gvray mòngkà taqkèní dèshvt lìe. Gvray nø mvrézà we taq kadvgvp gø vnáò we mv-í pà dø rvtø̀ vrv̀m shvrà vrv̀m taq nøngmaq røtshàì we kà svng dègømai we gvray íe. Iwe nøngmaq mv̀ng nø røtni we kà svng mvlúni we rvtø̀ taq màcàshaq vjú røtni lòng cà lv̀ngì nø v́lsháìe. Màlvgùnshaq vjú røt mv̀nshàì kvt nø vjú røt nvnggùn té vl long we íe. Wervt nø mèmà mè vjú røtshì pà dø nøngmaq gø cv̀nshàì nø cv́n dvdut vjú røt dvkv́ngshàí wvng nø vring mvyǿnge. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl long laq tuq daq.